Nyob rau yav ntuj puag thaum ub uas yog peb Hmoob lub neej qub qab ntawd ces txawm muaj ib co kwv tij Hmoob tuaj mus nyob twj cuab rau puag pem lub zos. Lub zos no ces lawv kuj mus nyob rau ntawm ib tug ntug dej me, lawv kuj nyob ua ke li ntawm plaub yig. Lawv kuj tuaj tu muaj qaib muaj npua muaj nyuj twm muaj nees, lawv tuaj nyob ntev los lawm kuj muaj tub muaj ntxhais tiav nkauj tiav nraug, cov uas muaj tub nyab ntxhais vauv los yeej muaj tag lawm. Yog li no nyob rau yim no no ces nws lub npe hu Tooj Kaub thiab pog Tooj Kaub. Pog Tooj Kaub thiab yawg Tooj Kaub nkawd no ces txawm muaj ib txwg tub nyab thiab muaj cov me nyuam xeeb ntxwv uas twb tiav nkauj tiav nraug tag lawm. Lawv kuj ua neej nyob sov siab hlo, pog Tooj Kaub thiab yawg Tooj Kaub nkawd ces kuj nyob txiab niaj pua xyoo kuj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Nkawd kuj pab tej me tub me nyuam khwv noj khwv haus ua liaj ua teb. Txawm yav no nkawd twb laus laus lawm los txhua txhua hnub nkawd yeej yuav tsum tau mus pab me tub me nyuam luaj qab teb ntug teb, mus nrhiav zaub rau me tub me nyuam noj, mus cuab ntxiab cuab nas cuab noog, daws raub txhom qhav txhom ntses. Vim rau qhov tias cov me tub me nyuam lawv ua liaj ua teb ces lawv tsis muaj lub hwv tsam los tsis muaj lub sij hawm yuav mus nrhiav noj nrhiav haus. Yog li tej hnub uas nkawd nkees mus teb no los nkawd kuj nyob hauv tsev zov vaj zov tsev. Nyob rau thaum yav tsaus ntuj ces pog Tooj Kaub thiab yawg Tooj Kaub thiab txwg tub nyab ntawd lawv kuj nyob. Nyob rau ntawm tus ntxhais xeeb ntxwv ces nws kuj ua hmo npaj hmo rau lawv noj nyob rau ntawm txhua txhua hmo. Lawv tsev neeg no kuj yog ib tsev neeg uas nyob nyab xeeb thiab muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw. Lawv tej tub ntxhais uas loj tiav nkauj tiav nraug ntawd ces ib xyoo puag ncig los kuj yuav tau mus yuav khaub ncaws tshiab rau hnav. Thaum ib xyoo puag ncig los txog ces lawv kuj cab nyuj twm tej coj mus pauv nyiaj nyob rau puag nram nroog txhawm rau cov khaub hlab coj los mus xaws khaub ncaws rau tej hluas hnav, thiab mus yuav ntaub yuav ntsev nyob rau puag nram nroog. Yog li lawv kuj muaj ib tug txiv neej dawb uas yog tus uas lawv niaj xyoo coj mus thauj ntaub thauj ntsev thauj khoom puag nram nroog coj los siv nyob rau puag pem toj siab. Yawg Tooj Kaub thiab pog Tooj Kaub nkawd kuj ua ib tug qauv zoo rau tej tub tej nyab tej tub xeeb ntxwv ntxhais xeeb ntxwv, rau qhov nkawd yog ob tug laus uas tsis haus yeeb, uas tsis zoo li lwm leej lwm tus uas niaj hnub pw saum lub lav yeeb, tsaus ntuj los tsis sawv los nrog tub nyab noj hmo, sawv ntxov los tsis sawv los nrog tub nyab noj tshais. Yog li nyob los muaj ib hnub uas yawg Tooj Kaub thiab pog Tooj Kaub nkawd nrog cov tub cov nyab lawv mus tom teb mus ua liaj ua teb. Thaum lub sij hawm uas yuav tsaus ntuj ces nkawd kuj yuav los tom tsev los pub qaib pub npua nyob rau tom tsev. Lawv kuj los txog ib tog kev kuj los ib suam nag loj tsawv ua rau nkawd ntub tag ua rau tej kev nkos ntsab nkos ntsuav. Ces tom qab uas pog Tooj Kaub thiab yawg Tooj Kaub nkawd raug suam nag ntawd tag ces nkawd los txog tsev ces kuj ua rau yawg Tooj Kaub no tsis xis neej. Yawg Tooj Kaub ces tsuas pw saum txaj hnoov qhuj qhem, ho nyob rau ntawm txwg tub nyab ces nkawd kuj tsis tau los tom teb los rau qhov teb los kuj fab fab tas zog ces kuj tso tus ntxhais xeeb ntxwv los ua ntej, txhawm rau los ua hmo tos tus tub tus nyab thiab tos tus tub xeeb ntxwv uas lawv tseem nyob tom teb yuav los tsaus ntuj. Yog li nyob rau lub sij hawm tam sim no ces tus pog Tooj Kaub thiab tus ntxhais xeeb ntxwv nkawd kuj tsis pom qab yuav ua txoj twg, rau qhov tus yawg Tooj Kaub no ces tsuas mob hnyav zuj zus, ntsaj nrov zuj zus lawm xwb. Tsuas tos saib tus tub thiab tus nyab los yog tus niam tus txiv nkawd los tom teb los saib nkawd puas yuav tshuav tshuaj dab tsi uas yuav muab cawm tus yawg Tooj Kaub no lawm xwb. Ib txwm yav tag dhau los ntawm tus yawg Tooj Kaub no nws yeej tsis lam yuav muaj mob muaj nkeeg yooj yim tag npaum no. Nws yeej nrog tub nyab mus ua liaj ua teb tim tshav tim nag los yog yeej tsis lam muaj mob li. Tiam sis ua li cas los txog lub sij hawm no txawm los nag ib nyuag vuag li ntawd dhau, thiaj li ua rau tus yawg Tooj Kaub no tau mob ntawv nthav, thiab tus yawg Tooj Kaub no thiaj li tau ncaim lub ntiaj teb, ncaim tub nyab, ncaim poj niam tub se mus lawm. Txhua tus kuj khuv xim thiab nco yawg Tooj Kaub tshaj plaws li. Yawg Tooj Kaub thiaj li tau qe lub qhov muag mus yam tsis hnov rov qab los. Txhua tus thiaj li tau quaj thiab hu yawg Tooj Kaub. Yog li no tom qab uas lawv yeej paub hais tias yawg Tooj Kaub tuag tiag tiag yuav tsis sawv rov qab los lawm, ces lawv thiaj li muab yawg Tooj Kaub coj los ua dab ua qhua rau hauv yawg Tooj Kaub lub tsev. Ces tus niam pog Tooj Kaub thiaj li los hais rau lawv hais tias, Cov me nyuam, nej txiv ua neej nyob es nej txiv khwv khwv thiab nej txiv siab zoo zoo li, nej tsis txhob ntshai, es cia nej txiv nyob kom ntau hnub zog. Ub, niam pog, ntshe tsis tau li os, ntshe yuav coj mus zais sai nawb. Tom qab no lub sij hawm twb dhau los tau ob hnub peb hnub uas lawv twb coj yawg Tooj Kaub coj mus zais lawm. Ces tus niam pog Tooj Kaub nco nco yawg Tooj Kaub thiab nws chim chim rau cov me nyuam, ces nws thiaj li nyob tuag ntsoos zos tib pob tsis qab siab yuav mus pub qaib pub npua, yeej tsis xav txog hais tias yuav noj yuav haus li lawm. Tej tub tej nyab lawv mus liaj mus teb los nws yeej tsis sawv los noj tshais li, nws tsuas los zaum tib pob ntsoos ntsoos tsis tsa taub hau ntsia qhov twg li. Tab txawm lawv mus liaj mus teb tag los nws yeej tsis paub. Yog li no tus niam pog Tooj Kaub no nco yawg Tooj Kaub dhau lawm, ces sawv ntxov nws sawv los mus zaum qhov twg lawm, ces yeej ib hnub yeej zaum qhov ntawd yeej tsis txav chaw li. Cov nyab cov tub lawv txawm mus teb ib hnub rov qab los los tus niam pog Tooj Kaub no yeej zaum nws qhov qub tas zog. Yog li no txhua txhua hnub ces tus niam pog Tooj Kaub yeej ua li qub tas zog li. Txhua txhua tag kis sawv ntxov ces cov tub cov nyab lawv noj tshais los nws yeej tsis nrog lawv noj tshais, tab txawm lawv hu los, Niam, los peb noj mov, tag kis no nyab lawv tua ib niag qaib muab hau tau siav lawm, los peb noj mov. Me tub, nej kav tsij noj nej os, kuv tsis tau xav noj, nej yuav maj mus teb ces nej kav tsij noj nej kom tsau. Nej noj nej, nej mus nej txhob tseg rau kuv os, kuv tsis tau xav noj thiab, tsis kuv noj ces kuv mam nrhiav kuv os. Yog li no lawv thiaj li noj tshais tsuag tsuag txhawm rau lawv yuav mus teb thiab lawv thiaj li tsis tos tus niam pog Tooj Kaub no nrog lawv noj tshais. Ces lawv kuj qee tau me ntsis zaub tseg rau tus niam pog Tooj Kaub uas yog lawv muab tso tom mij tsum txawb rau hauv av xwb, lawv kuj tsis muab tsaws cia, rau qhov lawv yeej paub tias tus niam pog Tooj Kaub no tseem nyob hauv tsev ces lawv muab txawb rau ntawd tsam pliag nws ho yuav noj sai. Thaum no cov tub cov nyab thiab cov tub xeeb ntxwv ntxhais xeeb ntxwv lawv kuj mus liaj mus teb tag lawm, tsuas tshuav tus niam pog Tooj Kaub nyob xwb. Ces thaum yav lig lawm ces nws thiaj li tuaj mus nyob rau tom tus khuas uas ob txoj kev ncaim mus tom lawv liaj lawv teb. Tus niam pog Tooj Kaub tuaj mus nyob tod tos seb puas yuav pom tus yawg Tooj Kaub no taug ib txoj kev twg los, rau qhov tus pog Tooj Kaub no nco tus yawg Tooj Kaub dhau lawm. Ces txhua txhua hnub uas cov tub cov nyab lawv tuaj mus teb tag, ces tus niam pog Tooj Kaub yeej tuaj nyob ntawm tus choj los tus khuas no tos tus yawg Tooj Kaub. Nws tsuas ntsia ntsoov xub ke seb puas pom tus yawg Tooj Kaub los qhov twg los. Rau qhov hais tias tus pog Tooj Kaub thiab tus yawg Tooj Kaub no ob tug ua neej los laus li no, tus yawg Tooj Kaub yeej tsis tau ncaim lawv tus pog Tooj Kaub no mus ib hnub ob hnub qhov twg kiag li. Yog li no, thaum tus yawg Tooj Kaub no tau tuag lawm, tus pog Tooj Kaub thiaj nco yawg Tooj Kaub, thiaj li nrhiav txhua txhua txoj hauv kev tos seb puas pom tus yawg Tooj Kaub los qhov twg los. Muaj ib hnub ces tus pog Tooj Kaub thiaj li ua qhov muag txaij pom tus yawg Tooj Kaub los, ces tus pog Tooj Kaub zoo siab tas zog luag ntxhi xwb. Ces pom tus yawg Tooj Kaub los cas tus yawg Tooj Kaub yuav luag ntxhi thiab xwb. Ces thaum uas tus pog Tooj Kaub no qhov muag txaij pom yawg Tooj Kaub los ces pog Tooj Kaub thiaj li dhia los mus txhom yawg Tooj Kaub no, tiam sis mas nws kuj ua ko taw sib qhaib, ces nws kuj tau ntog rau av. Thaum nws tsa taub hau los mus ntsia ua cas tsis pom yawg Tooj Kaub nyob qhov twg li lawm. Ces thiaj li ua rau pog Tooj Kaub no chim hais tias ua cas nws tseem ntog ib teeg, es yawg Tooj Kaub txawm tsis khiav dua twg lawm. Ces tus pog Tooj Kaub thiaj li quaj quaj tas zog, xam rau qhov twg los tsis pom yawg Tooj Kaub, ces tus pog Tooj Kaub no thiaj li quaj quaj nyob rau tom kev no. Ces tus pog Tooj Kaub quaj quaj tau ob peb hnub no ces txawm ua rau tus pog Tooj Kaub lub qhov muag tsis pom kev lawm. Ces thaum no ces ub haj yam nyuaj rau tus pog Tooj Kaub thiab lauj. Niam, peb noj mov tas peb mus teb lawm, tsum niag mov nws nyob nws tom qab txee tod. Ib pliag koj noj ces koj mam mus xuas koj noj koj. Aw, ua li os nyab. Kuv ces niag nyob xwb ces ib chim khwv tshaib kuv mam mus xuas kuv noj kuv os. Yog li no dhau los tau ib ntus tom qab no ces tus niam pog Tooj Kaub lub qhov muag txawm tsis pom kev lawm lauj, ces lub qhov muag txawm cia lub niag dawb paug tsis pom qhov twg li lawm. Ces cov tub cov nyab lawv mus liaj mus teb tag ces tsum mov ces lawv txawm muab teeb cia ntawm qhov uas lawv noj tag ntawd ces lawv muab txawb tso ntawd xwb. Yog li no, niam pog Tooj Kaub twb nyob nyob twb yuav tav su los yog twb tav su lawm. Tus niam pog Tooj Kaub hnov tau hais tias tshaib plab rau qhov tias ib hnub ces nws tsuas noj li ntawm ib teem mov xwb. Ces tsaus ntuj nws yeej tsis nrog cov tub cov nyab lawv noj lawm thiab ces nws thiaj li sawv los mus xuas mov noj. Nws yeej paub tias txhua txhua hnub nws sawv mus li cas mus noj mov ces nws tsuas xuas li uas nws niaj hnub mus ntawd rau tom phaj tsum mov. Ces thaum uas nws los mus txog tom qhov uas nws xav tias nyaj txog lawm no ces nws mam zaum rau ntawd. Thaum nws zaum rau ntawd lawm ces nws mam li cev nws sab tes los mus vos lub phaj tsum, vos sab tod tag yog tsis pom ces mam cev sab tes tod los mus vos. Tiam sis thaum uas nws vos vos mus xu vos tau phaj tsum zaub mov no ces nws kuj zoo zoo siab tas zog thiab, rau qhov tias nws xuas pom ces nws kuj xav tias lawv tseem tseg zaub tseg mov rau nws no ces nws kuj zoo zoo siab tas zog. Ntuj es, niam niam es, cas koj nyob hauv tsev koj zov tsis tau tsev li na? Es yog koj ua los yog qaib ua es cas muab tej no ua puv vaj puv tsev tas li os? Tsov tom laus, nyob hauv tsev zov tsis tau tsev ces mus nyob tom teb os koj na. Tsis paub hais tias luag mus tom teb luag khwv li khwv ib hnub ib hnub tsis tau so li no es los txog tsev los tseem los tu tej niag lauj kaub tais diav no thiab os ntuj es. Nyob tsev los zov tsis tau tsev li ces txhob noj mov. Yog li no lub sij hawm uas thaum tus niam pog Tooj Kaub no tsis pom kev lawm ces nws noj mov tag ces tej lauj kaub tais diav ces nws yeej muab fab ntxeev tag nphau tag, tej tog los nws yeej muab dawm ntxeev tag, nws yeej xuas tsis tau lawm rau qhov ib lub dov rau ub ib lub dov rau no. Ces thaum cov nyab los txog tsev ces cov nyab ib npau taws ces cem cem tas zog lawm, rau qhov tsis yog ua ib zaug ua ntau zaus lawm ces cov nyab mus teb los txog ces lawv khwv tas zog thiab ces lawv kuj cem cem tus niam pog lawm, rau qhov tus niam pog los tsis pom kev mus deb lawm thiab ces tso quav tso zis rau hauv tsev thiab. Thaum no ces tus nyab cem cem ces tus tub thiaj li los teb rau tus nyab hais tias kom ua siab ntev, txawm zoo li no los twb tsis yog no ntau, ob nyuag lub no xwb twb tsis yog leej twg, twb yog niam zoo tam lub ntuj daim av, ces ua siab ntev. Ces thaum no ces tus nyab ntev tsis tau ces tus nyab thiaj li tau nthe tus tub. Thaum no ces thiaj li ua rau tus tub ceeb kawg nkaus. Tus nyab tau ces hais tias, yog tias koj haj tseem zoo li ko thiab ces pliag kuv tsis yuav koj kiag. Kuv hais niam li ntawd xwb koj tseem cem kuv thiab niag ntsej muag. Yog li ko ces kuv yeej tsis ntshaw koj kiag li thiab. Yog li tus nyab thiaj li ua heev tas zog rau tus tub, ces tus tub kuj ua tsis tau txoj twg. Yog li no los tau ob peb hnub tom qab tus niam pog ces chim tas zog ces ntshe tus niam pog yeej tsis tau lawm thiab. Ces nyob rau yav ib tag hmo ces tus niam pog thiaj li sawv los mus rau tom nkuaj npua. Tus niam pog thiaj li mus xuas tau cov npua, niam pog thiaj li mus muab npua ntaus muab npua khawb. Ces tsuas yog hais tias cov npua quaj ib zaj ib zaj nyob rau tom nkuaj npua. Tus niam pog xav hais tias tus niam pog yuav ua li no kom pov khawv rau tus tub tus nyab. Tus tub tus nyab twb ntxub lawm los ua kom lawv haj yam ntxub ntag no. Tus tub tus nyab xav tias ntshe yog tub sab ntes npua los cas, ib hmo tag kis tus tub tus nyab tuaj mus saib npua tom nkuaj, ces npua haj tseem nyob txhij li qub ces tus nyab thiaj li tham rau tus tub hais tias ua li cas npua tseem quaj tag npaum no, es yog tus sim zeej dab tsi? Ua li cas nag hmo tsaus ntuj npua quaj ua luaj cas koj haj tsis tuaj saib no? Ces tus txiv thiaj li hais tias ua liaj ua teb sab ua luaj, leej twg yuav tuaj mus saib no. Ces nyob tau ob peb hnub ntawd ces niam pog ua li ntawd tau ob peb hmo ces tus niam pog txawm cia li tau tag sim neej lawm, rau qhov tias dig muag lawm thiab, noj los tsis txaus, pw los tsis tsaug. Ces tus niam pog thiaj li mus xuas cov npua ntawd tau ob peb hnub ntawd ces tus niam pog thiaj li tau tag sim neej. Lawv thiaj li tuaj muab tus niam pog ua dab qhua raws li ua kev cai Hmoob. Yog li no lawv kuj tuaj nrog tus tub tus nyab lawv zov tsev tau ob peb hmo ntawd los rau tom qab no. Ces txawm hais tias hauv lawv lub zos no tsis muaj coob los ib yim no muaj tsawg leej txiv neej ces yuav tsum tau tuaj kom tag, rau qhov tias lawv tsis muaj coob thiab. Yog li no lawv thiaj li muab tus niam pog Tooj Kaub no lub cev coj los ua paj ua xaus tsuag tsuag li ntawm ob hnub peb hnub. Ces tom qab uas lawv muab niam pog Tooj Kaub no ua paj ua xaus tag lawv thiaj muab coj mus zais lawm. Ces tau ob peb hmo ntawd kuj nyob ntsiag to tsis hnov suab sab li cas thiab, dhau kiag li uas cov tib neeg tuaj nrog lawv nyob zaum hmo ntawd tag es cov tib neeg tsis tuaj lawm. Ces nyob rau yav uas yuav txog tag hmo ntawd uas lawv pw tsaus tsaus zog ntawd ces txawm rov qab hnov cov npua quaj no na. Txawm rov qab hnov cov npua quaj li uas thaum uas tus niam pog Tooj Kaub no tseem tsis tau tuag es nws mus kos cov npua. Tiam sis thaum tus niam pog Tooj Kaub ntawd mus kos cov npua thaum nws tsis tau tuag ces lawv twb tsis paub hais tias yog niam pog Tooj Kaub thiab. Koj txiv, cas tau ob hmo no es npua yuav quaj ib hmo ib hmo li, koj tsis sawv mus saib tsam yog tub sab os. Koj niam, tsis lam yog tub sab li os. Yog tub sab ces npua quaj tau ob peb hmo no ces npua tsis ploj lawm los mas. Tsis lam yog tub sab li os, ntshe yog no no es npua sib txiv chaw pw es npua sib tog npua quaj xwb os, kav tsij pw twj ywm os. Ab, npua quaj quaj pw tsis tsaug zog li, lam sawv mus saib los mas. Yog koj tsis mus ces kuv mam sawv mus saib os. Yog li no tus niam pog Tooj Kaub tus nyab thiaj li tau tawm tuaj mus saib npua nyob rau tom nkuaj. Nws yeej tsis xav txog hais tias yog niam pog Tooj Kaub li, nws tsuas xav tias yog tub sab los yog tsam muaj nab tej los mus tom cov npua. Ces thaum no tus nyab thiaj li taws lub teeb tsom tuaj mus saib nyob rau tom nkuaj seb yog dab tsi tiag. Thaum uas tus niam pog Tooj Kaub tus nyab no tsom kiag lub teeb los mus rau ntawm cov npua, ua cas pom tib tug niag poj dab ntshav liab vog, ntsej muag dawb paug qhov muag liab ploog. Ua li cas haj tseem txias muag ho ua qhov ncauj zij nkaj zij nkig rau tus nyab. Thaum no ces tus nyab ntshai ces twb dhia tsis taus cia li ntog, mam li sawv dhia lawm. Ces tus nyab dhia los txog hauv tsev ces yeej tsis qhia rau tus txiv kiag li. Yawg Tsua los pw tuag nws caws caws ntshai ntshai twb tsis tau luag nti tag nrho thiab. Ho nyob li ntawm tus txiv ces tsuas pw tsaug tsaug zog yeej tsis hnov li. Ho nyob li ntawm tus nyab ces yeej pw ib hmos ciaj ciaj yeej tsis tsawg qhov zog kiag. Nws ntshai dhau lawm rau qhov ib sim neej no tsis tau pom dua li. Ces nyob rau yav sawv ntxov ces tsaug tsaug nws zog ces nws sawv los ua tshais ces twb pom kev lawm. Nws tseem los ncab ncab ib ce nyob rau ntawm rooj txag, nws mam ntsia tej lub kauj tais diav cas poob tag ntxeev tag. Ces nws ntshai ntshai nws thiaj xav tias, Ub, ua li cas tos nag hmo kuv mus pom tom tag los kuv los pw los cas lub kauj tais diav pheej nrov tag zog thiab, kuv tsis tau luag nti li, ua li cas tag kis no lub kauj tais diav poob tag. Yog li no lawv thiaj li mus nrhiav ib tug txiv neeb tuaj ua neeb kho lawv ib tsev neeg. Thaum uas tus txiv neeb no ua neeb kho lawv ib tsev neeg tag, ces tus hlob tus yau, tus niam tus txiv los kuj nyob tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsis pom dab tsi ntxiv li lawm. Rau qhov qhov uas pom tus niam pog no ces tsuas yog tus nyab thiaj pom xwb. Yog li no lub sij hawm twb dhau los mus tau tsib rau lub xyoo tom qab no, tus nyab thiab tus tub ob niag kuj los yug tau ib tug me nyuam ntxhais. Tus me nyuam ntxhais no twb muaj thaj tsam li ntawm 4 xyoo los yog 5 xyoo lawm. Tiam sis mas tus me nyuam no yeej tsis pom kev, ob lub qhov muag yeej tsis qheb kiag li. Tus me nyuam no yog zoo li tib neeg lwm leej lwm tus, ces twb txawj mus kev lawm, tiam sis mas yeej tsis txawj mus kev li, tsuas yog nkag yuav, ob lub qhov muag ces yeej tsis qheb kiag li. Ces ob tug kuj tsis paub hais tias yog vim li cas thiab, tus me nyuam no ces tsis pom kev ces nkag nkag mus rau tom tej ces ob tug hais tias, Tsam tsoob me ntxhais no ces tos nco twb teg rau tim tej ua nws thawv thawv, ces rov qab nkag nkag thim rau tom ub tom no lawm xwb. Thaum no ces tus tub tus nyab ob tug thiaj sib sab laj hais tias, Ab, twb tsis tau ua txhaum dab tsi rau leej twg, ua li cas txoj hmoov phem ho los raug rau ob tug, es ho yuav tau ib tug me nyuam txom nyem tag npaum ntawd. Ces tus txiv thiaj li tau hais rau tus poj niam hais tias, Ab, koj niam, yav tag los thaum ub wb yug wb tej me nyuam hlob es twb tsis ua li cas, txij kiag li uas niam tuag tag los ces wb txawm yug tau tus no zoo li no, ntshai tsam thaum ub koj cem cem niam es ntsis khaus pob. Thaum no ces tus nyab los yog tus poj niam mam li teb rau tus txiv hais tias, Koj txiv, vim yog thaum ntawd kuv siab heev zog lawm, es kuv thiaj li tau cem li ntawd, es ntshe yog tej ntawd xwb os.